ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯣꯛꯃꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩꯗꯀꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯁꯤ ꯃꯩ ꯋꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯁꯩꯖꯤꯡꯔꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜꯅ ꯊꯟꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯃꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯅ ꯐꯩꯔꯥꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯦꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯐꯩꯔꯥꯊꯛꯇꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯕ 이샤비 레이랑 레이롱 아마따부 우빨라 시데까 헥라 우도 몽야마나 여와 싱고 이나리보도 온나리 아둠나 여와 빠라이나가노 눈가레이나 이 까리기에 몽야마도 마샤노 눈가레두부 옌가랑 아힝다 마기 콤렌 망란 짜다 망키바 마망타기 망란 토도아도 뿜나막 리두나 따할 레이랑 아두기 마굴라두부 강할 눈가레이나 싱우 농담 마슈 깔리도 나사나 몸 아이나 하이키보 푸마두부 쇼이키바니 칸누는 각비우도 라이랑아시 헥라검시 몽야마나 마롱 따라 홈도이나 라이티나 낙예 롱바 라이랑 싱에 라이콩의 예행보다 고범똥 샤만 라이 싱우 타우샤오 똥인나 로레ල් 탁뜨기 온키비 우땅비 라이랑니도 라이랑 라이수부 예행라가나 샤나 아힝마마 수만 발라이 다시기 쑥나만바 아힌다 마틱 망알 푸독낫 뿜나막 부슈말라게 마타금 토이나간 토이벨라이랑 싱엘라요 농다나 나우콘 통자우론 만발레이 아두가 아묵수 사비 사나우 아니게 랑다이잖아 뽕링 와컬 농월 한발레이랑도 하우식기 몽야암바 아마디 농가레이 우닝 타우 파멜기 마콩아두 타독람 마콩아두 탕 몽야암바 마항나 콩굴 리럭이바 람레 람자우두 티나바 콩도이락람 아쇼없는 이권 부크리야두는 마따마마데 이로능다 송타두나 타와이 타자키바 야라우사도 하우직기 마사도 로이나막 바타 붐타리 야라우사 마하키 마똥 뽐바 로이나막 망 이로능기 라이마야두다 사루사양 아두다막 다두나 아두가 아마나 마카나 오마능다 웅키와 마니야이 오이바드수 이로능 아두다 망다나 이랑이랑나 다두나 레이 본징비 항오이 보라비 아마카나 마니야이 오이바도 마실나 식 마카나 와두다 본칭비도 아목나 라이강다 아목나 이로 농달리 아숨나 라이락바나 마카나우도 um리바 마니야이 오리바도 파타바 사로이 아니 캉나 해 오로이 마니야도 봄미타로 항오이 보라비도나 라이강다 라이링에 마탐다 사로이 마코이 아니 쌍드나 마하쿠 파나바 콧나리 고나 탕다 사로이 아마나 마두부 파리 사로이 아마나 하이락나미 까다이 야이 오이바도 아잉온나 삐유 사로이 아마나 무콤라이 이 까리와nga 어두디야 이나마시 띠ꯛ바 마카이 본싱을 마부 꼬이딴 따나 이로능다 아목 룹두나 원통에 와나 파두나 마카나 오모능 시드기 이콧 아시막나 라우토락 리바 야이 오이바 시부 아이디 까리기 낭원다 삐가도리바 사로이 아마두나 아무쿠마이 야이에도 팡나바 호나바다 아이슈 야오리바니 라이박 파두나 사로이 낭나 야이에도 팡키바니 마두보 아이 코이 아니나 싹 마나나 예나밤 토이 아마나 무쿰라이 아두와다 아이 캉데 야야 시디 아이기 이콧 짤리 가나다슈 오이로 야야시 아이기니 사로이 아마두나 아이기 티 캉다바슈 사리 파이 낭는 ngamle 야이 아두 낭기 오이로 아이는 ngamle 야이 아두 문두나 아이기 오이가니 사로이 아니에도 이권 포크리에두기 마파울데 야이 아두 문디 아마나 세나 꼰친누나 아마나 깐나 물리 왕렌 미국 아마기 마뚱데 야이 아두 마쿠따기 난톡두나 이코 농아두다 따싱크리 사로이 아니에도 포크리에두다 송타 이로 농아두다 롭드나 야이 아두 부꼬이티 티 티바 야바 티 아두부 팡바 까우바 마라이 키리 하욱식기 마니 야이 오이바도 이로능기 레이크락 아마데 쌍두는 레이크리 라이기 마틱 시엔바 항오이 본칭비 아마카나 마니 야이 오이바도 부콘두나 마카나와두다 아무 움칠 레이크리 망원다기디 까나나스 문망감지 하욱식기 몽야 아마는 코둥 리렉바 마파마두 야우리 마파마두 야우바가 틴타드나 달라 파멜 나숭바얀 싱콩드기 이부 판 마파마두다 강복샹마 사마샤리 강복샹아두다 눈가레두 닝아이드나 포타두나 레이 몽야마나 마파마두기 파자바도 마민 아두니기 마파마두다 셴나 파자이 닝티자이 우팔 하이라이나 픽탈리 시다야마다나 마삭 항다바 아픽바 라이랑 빠비 카야나 빵나 산도크리 예행바다수 온통나 파자할리 마둔 자일리 상가야 육가야 타왕라이마 이마마하기 미사이 마tung 인나
ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝꯂꯦ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯃꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯋꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯡ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯟ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯡꯈꯩꯅꯔꯛꯎꯀꯣ ꯂꯣꯏꯗꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯪꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡ ꯄꯣꯛꯇ ꯌꯥꯔꯦꯛꯆꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯦꯛ ꯐꯔꯣꯏ ꯁꯒꯦꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯏ ꯐꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯤ ꯇꯂꯥ ꯎꯔꯥꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯛꯆꯃꯟ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯂꯤ ꯉꯥꯏꯖꯃꯟꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯄꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯎ ꯐꯖꯩ ꯈꯣꯃꯦꯟ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯄꯨꯛ ꯁꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯊꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥꯔꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯩ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯊꯋꯥꯡ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯇꯝꯂꯁꯤ ꯂꯝꯖꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯄꯨꯡꯒꯣꯏꯒꯨꯝ ꯅꯋꯥ ꯃꯤꯁꯩ ꯂꯥꯡ ꯏꯗꯣꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯨꯛꯊꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯄꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯍꯛꯄ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯊꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯁꯣꯟꯖꯗ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯣꯗꯣ ꯂꯣꯏꯗꯝ ꯊꯥꯖ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯁꯤꯡꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯐꯅ ꯉꯝꯅꯗꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯂꯁꯤꯡꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯧꯕ ꯎꯗꯦꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯡꯖꯤ ꯂꯤꯜꯍꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕ ꯆꯤꯡꯗ ꯌꯥꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯠꯀꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯖꯤ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯥꯡꯗꯝ ꯇꯝꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯣꯟꯌꯥꯡ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯜꯂꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯇꯥꯡꯖꯤ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯂꯞꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯂꯁꯤꯡꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯗꯣꯝ ꯇꯥꯔꯛ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯨꯡꯅ ꯍꯧꯏꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯁꯤꯡꯂꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯀꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯀꯟꯁꯤꯜꯍꯧꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯁꯤꯡ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯞ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅꯧꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯇꯠ ꯑꯊꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯂꯩ ꯏꯕꯨ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯁꯟꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯒꯨꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯆꯥꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯐꯥꯏꯕ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯃꯌꯥꯠꯄ ꯃꯇꯣꯟꯗꯅ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯩꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯧ ꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯡꯖꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯦꯛꯏ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯍꯦꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯏ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯎꯒꯤ ꯈꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯔꯤ ꯄꯠꯊꯔꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯒꯤ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦꯅꯦ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯂꯒꯦꯗꯣ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯣꯡ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯞ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯥꯄꯃꯛꯁꯨ ꯊꯦꯠꯅꯗ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯁꯨ ꯌꯧꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯤꯡꯒꯧꯇꯃꯛ ꯌꯥꯖꯕ ꯉꯥꯡꯂꯩꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ
Yasang piruk kum krabakan matik thanboy ningai bi matamgi isel lungda turai ngarai khong thangbi singelai subi mahakni wathok sawi singelni lairang mawak chambini panthau konda sanadabi yumjau saijinda thenadabi lairang chora tanglo tungkhumda lairang thawai pidon bina pikna nawhik saba nongdam watpa khelau bu tem singnabu urari tengtha khonjel yawoda taibang mapu yaikhiba singu mana nungsina panthau konda singel yumle sarbu tamkhiba mahau sagi khoyo lairangni isanau nangi ningthiba senglo bu yeng nangi natik bu saithana mapok kunglon yakai bi tufang ani sakhap tabi piklaba supik laikai wang malana layeng dabi ko senglo sakhangdriba singel mahaki minglen bu nangi mingle laurega nungare haidna koloiram lagedo nungare lairang mana pungna waina saliba mafam masibana nungai pat haina bu yanglamgi nungare na adungai loibi singlon awangba ipa moinu oiduna khuru laikhan bu thakhiba adu kauba khonglenda nungare mingau yakhibanido palem haufam loibida pikna saidol tamlakhi loibi singi adumak singsep anigi khonglamda hausabi ising saibina thengna khoina ujagoi sakhiba madugi marumdana thaudu thawang masekta lona sasarakhiba yahakna nungare mongyambana ikheng loti samhai bini hada nongmodol saubini horak famnai bina pombida pari gelang puri gelang paya sepsil lon bago ngan thoi bini tai mangda nungare na laipul khuba mathanba utong lai khabrang lai ngamjana ningol khusa haina hubina laipul parai busem ithanglen ge ngak sam tangdamda hupcha khibago lairang magi su mahaki athoiba matikna taibangda bu saknu waina sonaba oira sanu asumna matam khara amachu waisinkhri ahing tanglawoman lamlen paloi lairaktani mamang thakum ahing tanglaw atheng baduda lainura taret ado mafam aduda laktuna sanari amuk su khoina wabu watanari wa nukli masim ahang hairakla inauksa ngasidi lamlen paloi lairaki awangbu uzau singi marakta keku bulot amangwi sanasido amana khumlai hoya ye isiem hal lainura taret ado maning tamna mafam aduda hain humna uzau singi marakta sang na keku lot pi sanajari asumna sanarak mana hausikti masil manaw makoy taret ki manungda saghen bi ton bi aray lay madu mangba tari aray lay mamahakna masim singadu bumamin aduna koyeng yenguna ti amuk na narakta mong songda sangduna lot para yengsay adu masim taruk aduna yamna hayna singna keku lot kibana tiba fangbi apang bi aray lay madu kakngaw ngari makhong adu thang mase singadu bo asum thirakpana nungay par adom dalai Matamasina mongyam adu tumlam adagi mapal thongning khraduna mikap thoglai fuk hawgalaga mapal thoglake haina khangpok sangadu gi mapal thoglakta mamit adu tum lubagi singdi adu iwa wa masen marang oiba mamit aduna nungai pal adom de yengthuk lubada taibang mi gi saung sada oina tawba adu ururi mahang uri badu arai leima adu mahang adi khangjabanati laipung adu da pak aduna uri ba sakpham adu da laksina ba khotna jai mafamashida lairak padagi asiguma sakamasi amuk tabu ukhiri natri hairagan mafama swai sidabu taibang mi bulaidna khul panba jala masi khak oi thoklai uri ba sakta masen maran makhong asi sumalem laitara thengdi arai lei mado asum lakpana nungai pat adu yaure adu masem taruk adu budi keku fongba ngamdri makhol thong hairaklam hada isem taruk nanauna keku fongba ngamdri mafam kaida bulot pagi amuk tabu thoglau khonthang yai khonjelasina lekhol da masiam taruk adu nungai patam nalai arai lei maga punna thengnare masiam ahal aduna hairaklan hai nangu ngahawra bra ke ko lot pi amang bi sanasi hairabadi lamlen paloi leirak adu khaktadani karigi na khongasi thang mafamasi tamnabu satlibano mafamasi da taibang namu lei haibasina khangdabra arai lei mama sadu ingak ngaksei kari taibang namu lay haiba mamit aduna koina layni yenglakpado uri khangpok sangma sama layribado imit asina uhaudre ko ayhakti masim ahal na amuk hairaklam mafam asida koina sangthana layragomsi selasi ay khoi konda asi hairaga laynura taret ado makhoi gi makol tamna sakri pumnamak asimung yamba loinamak uhori khanghauri ahal lamal singna haibira mawafum amadagi laynura taret lay haibasi khangkri
mamang thakta amuktadi thengnakhri ngasigi ahinga sidadi mamit mangna ururi masadu da akiba fauram bodu fakhri madugi mahut mapungning adu ithilama bo oina piraklam karama makhalgi ithil no haibu yengba tai numit khara niyamadi mongyamba khangpok sangadudagi masi amate hendokta wakhal parai set kariguma khara bo khangna bo khotna jari madubu ubada nungare adu amuk sumi pai sei nungare na kari matau langono tawbiri badubo nasano aidi laitadri mongyamana aigi sanging mai pakpagi matam laki mafamasida khunthok tuna leibabu yaragani masigidamak ayhak mafamasida ahing tanglauda sathukliba lainura tare bu fadaba yadi madugidamak lining pare sitlibani nungare taibang namu kayagi kanagadaba maoirabadi sanging adu tawbiyu nasanasu khoyajagi mathangi numini ahingi pungpham hanana mongyamana sanging adugi silam sintha pumba sinthok loikri makhoi na lakadaba mafam adugi maikai marida konghu upalgi masa matek matek thetunu laimai di yungsinduna thammi manak aduda maital asibadu haptunu thammi aduga mahangna sarot habung amagi marumda sangsinuna lumnunu mai hanagumna lainura tare adu punna lamlen paloi leirakte lai khong thang adu thang sangsin badi hawkhri arai leimana hairaklam ise sing yawa amabu haige do paloi leirak asigi wangbada laikriba lamlina sida senglo sakning the jakraba singe lairang pakna waina sandongna salido madubu ikun heglu sido masim ahalladuna hairaklam nangbu matoinara mafam maduda taibang namu lai haibasi aduma kauthokpra arai leimana aishu khangi ningsingi adubu matama sidi ahingni makhoi pupna makhomlinya taramgani ai khoina mafam aduda sanglubada karisu aswai ngam thoploi iton tomni masal arai leimagi ningai du damasiem taruk adu khangba ngamdratuna nungai pat adu tamna lai mongyam badi mataw du hena tan chawa haibud oikri miching na singya section lais masem ahla du salam badagi khong adu chat lepi aduga hairak inauk sing amuk tangai khodo malang basina liri liri sitno humlaktuna nato sumang sida yaibada hingai manam bunammido mafam sida karigum pochak amadi lairi masim ahalgi wafam adugi matung inna makhoi loina makhangi thuni yang mafam adugi handok na bakhotna sei adubu thangjin khraba kongpham adu handok padi ngamdri tanjad da lumduna leiramba mongyam adu fanchong thoraklam aduga hairaklam mongyamana nakhoi taret mak khongpham amate lengba yar nakhoi khudimang ai hangna khudum sallarani lainura taret do pakatpana lori chenthokpa sungamda upai leit adumu mafam aduda koina panthaduna leibadi yadabanina mangda uriba taibang mahakku yengna hairaklam ipan panthaugi misaidi onthongna sukallido mafam asida adumak panduna leibasu yaroido aduna taibang nahangna ai khoibu thadokpiyo mongyamana karigi aina aduk laina thaduk lugadaba masim halna adudi nangi apamadu hayu madumak ai khoi pi aduga ai khoibu thadokpiyo mongyamana dasengnamak piba ngamgadra asi haiduna mongyamana lai taret adu sari wasak halam mongyama masamang na lainura singadu da fataba thabakti thoina tauruge khalude adu mahaki punsigi ahanba sanging oinamadi makum matha suragbi masana mahaki damak khallaga phajaba yumjao mudi sadaba yaroidawi wakhala sibu khallaga mongyamana hairaklam mafam masidagi afaba mafam mama yenglaga nakhoina ngasigi ahing ngasina no ngadringai matamda mongba yumjao ma sagadaba natrabadi nakhoibu mafam masida phaduna domak thamgani mongyamana hairakliba wafam aduda lainura taret adu wa khanasi tawdabadi yadre madu natrabadi mafam aduda dumak panduna leigadawi sinarakliba thabak adu wasak mahaku ngatun pangthoklagi ning masem ahalladuna namu mabuk yengna hairaklam lamli lamjaw sida mongba yumjaw saningi haiduni hektamak sajinma mayadi makha thangba asomda ikon pukhri masama laikri madubu pung tholaga mafam aduda oina yumjaw da sarasi maaki wafam aduda mongyamadu khoyar mafam adu tamna lainura taret adu sakri mongyamadi adumuk lehawri wasak punggoya mana punki mana lainura taret aduna ikona do bunning thina pung tholi madugi matungda loibi singda ka aduna singja lan madubu purak laga pung adugi mathakta fazaba yumjaw masar madubu sawa loiraga makhoi taret ado mafam adu dele taibang namu mahaki laina basari be yumjaw do wi ningam duna hairaklan nahang na langgoy san wasak pare sakanduna asukwa kraba silam sintha sibu lainura taret ai khoida sinpang hanbagi nang busu lairimbi ai khoidagi misay amadi phangjawdo
namu nang na yumjao asidi hek lairakpa numit adudagi hau sayol amagi matung fauba korwak sumanangi mitsna tarangado mangbo oyuko laisel nong phaina ta thangba atiyabu khajin khibagum khajiludo masina aikhoigi misaini isil inaw lai taret aikhoisu mafumasida amuk hana khongul tarakhraro lai nura taret ado mathamoyedo warauna mafumadu thadokuna chakre anang wayum maduda hongjin mongyamba amadi nungarai do harau tayamna laimina jai asumna korau singum tari ni hanjin khri lai nura taret adugi misai matung ina nongma nomogi mongyamba gi mamit mitsna tarangado ifa fajila kogum taw tarang sasin khri kona thangda mamit ado mayek sengna uba ngamsilakri mami sami oina khaktamak urakhiram masado mathanda prok saksel adubu yawa adubu mahak masano mangoradi tamthukludi nomogi numit amani mongyama sumang adu da fam kamlang mahaki makutsu thang adu pai utang wasama yalaga payama bu shiri mamit adu fai khibana payama hakum manam ne yalaga siram manam aduna shirabani na utang adu da yansin basatra maduna maram oiraga mabuk ningadu saun maki onaba matawadu bu nungare ne uraduna hairaklam nungare na mitsna adu butang labro ligla masum hatrabadi yaroi dauri paya shiri badu onare thang남나수 시레니 와퍼마두 따바다 몽야암바 아무케 헤나 샤우리 마하고 마밋 땅바 아무고 하이락바두다 푹 하우리 마쿨 아두는 우땅와도 빠이 마뚱다 렙리바 마사노 눅가레 비북 능 나와미 담리바 마하고 가리수 칸나 아사우부기 메야이나 사이 아두나 칼루리 하우식티 사이팜타리 눅가레도 마밋 미츠나나 따랑라이즈 신타나 아요 사이나부 칸자 마사노기 마타와두다 몽야암바 고나 탕다 칸나 mahangna tawriba thabak adu yamna aranba tawhaidaba amani haiba khanglei masa mathanda ningamdaba faugjaram pendraba thamo yaduna sari wasak amabu sakri mongyambana ishanau nasabi ase taibangama gi wakhal selamdrei tarang selaba mitsna sibu pomjinge khan masigi mo thoine henabu arimada sauduna bibuk nga nawami tamlibana hakpu ikut asina konyang mahakupai khut haruri aran ahoy singa sinahang namuk tangak piudo taibang sima mapu mahang na nangonda papulang siluri ikonga sini ithanata singja mahakulang san khairuri nungari na adum nasu yawa paray na gano nasanaw karisu tawdi mongyama yaraw sagi wakal senba yahakti taibang migi marakta hingno na laigadabnati ngasimaksing sang na po masida satuna singulay bo sena thago na duna tahoy ba silam mahamabu ikut asina panglo bagi mahay oy na yaraw sabu on krage nunggaray na mapuroy babu fana kana tiamsinjay adubo mongyamba lepkiba kongpam adudagi lising oy ba yaba kauba laikiri yumjaw adudagi makong adu thang mangda uriba sing adu tamna sakri mafam aduda laining paray siyetuna matam kharagi matungdadi mongyamba adu yaraw sirongwi mahaku olakri bibuk nungi nawa adu taibang faure masabi kaina bagi awa may sagado masapari adubu yang na kautoksay bigli ba masado mathada pa mamit aduna pena yang isa nunggaray khonglam naiba isela dubu mutki gadra mi paisaba adubu hausikti mutre amuk sumahau samahaki isaula kadra khanjarubani karina singo mahaki kumhai masibu losilagi ningna mutragani mahirido nongmadi soidana isel mahakna lepkhibada pari isel mabu leptnaba nangna thau pangla uko tanglau ahing amadan Atiya taka thok liba koi na bathaja ma ko yeng na mapari adu bu nausmi asum na masa pari adu gi koloi minlen bu ning thi ba tholak li loidam thaje koi ba yeng la ga sangnung si nangi nangal di sawi do taibang pumba si nangi nangal na sumat pa bu ngami do ipari koi ba thaje bu ngamja ba sare nong sagum mathauna laina pum namak ko nangi natik nangal na sumat pa bu ngamna ba pari saudriba nahaki minglen bu koiren ngamba haidna koloi gedo ningthi ba thaja do am yengsai hausikti nawa do khuru sanbu sari madugi matung makong kang faya do thang bangam masi layeng adu da palem singoi na bahai asumna taibangi londai pumba khang bangambli nungare mapari sauri haidna mapal thongdi harausai adu manung thongdi wajai karina masa pisak aduna panthau kanano singoi raklaga kari haidna paukungani khanbra adubu layok fabadi nong mata masa koiren ngambana adugumba yawamata kangla
mafam aduda taibang mi kaya sulakuna tapna khundaba horaklami hausikti koiren ngamba pakhang sarep kangdong fari mapung marai faraduna yengbagi pian manai mahangna lairiba lamlena dubu isik khel madugi mamang thakna thawang pat laikri wagai hi ama saduna thawang pat aduda hi bo honduna lemlai nga bu faraga mama masani adu nong khanna sei ima yaduda wagai hi adu bo hon mamit aduna irai wang ma de yeng asum na wakhal khalakla koiren ngambana mit yeng wang ma de lai khiba lamdam masine kari lamlen bu oidi ga nong mata sutara sintha si sinpang lan thok tuna set bu sumangam bu ngasi kauba kora wasidadi hekta selagi hi adu hon koiren ngamba irai wang ma gi hi thang famadu tamna lai mafamadu yauraduna hi adu mafam chana khamlari makong adu thang tara yangda wadu da khongleng laklam kwak lai pat adu gi wang ma da lai riba lamlen ithai pokpi adu dagi mama hairinu gi matung induna ma su fattaba lai sanaduna fattaba thaba kaya tawi tara khulak aduna makhoi gi mama masani gi kaya loina di tinaning madu pum mama masani su loina makhang makhoi na su kanama gi thongjil sangduna wa phang narudi kwak lai sabini adu bu lai sabi oirabasu magi sahi adu khara khajikti haithari yumban khangdabi haibudu oi hairinu na kayam koina yum masida laiki gi hairibano nasagi phiwa madu mingselga amata yengjedrabro onthong asu ikaiba khangdidana haksi yeng tara khulak miya machina nangbu ubada ngangna sangnaribasi kaidauge nangbo nayung kop panthokro imana awung on chauna tambigi kwak laina pumnamak aisu khangi yum paningi haidan hektamak paluba yadedo pungba amadi tangai fadi hairinuna haya pangbiya nama aina takriba mahayadu but arimbro mahayadu bo sizinaraga laina bu mafaba yabani nangna tawba hairudaba oiragana isagi imana tawbigi kwak laina phudi to khitchong sinbiraklagana imagi na sai hakni kwak lai karigi hairudani pumnamak hai adubu laiwa aduna sizinaba yai hayuna khoidaba misak thengnadragana karamna bo sizinaragadabano hairinuna senglau saknadi thoini hena ningthi jarabanina masak matau fajaba nupaga su pamliba oireko asi kauba nonglengi kwak lai tara yangda oduda thoktuna arakpa pakhang singgi marakta khoidaba yaura haiduna yengse khoidaba mu yauraba danja amabu manghandana farge sini mahangna khalibasi koiren ngambado yangda lambi aduda asum lak mamang thaktana nuja amana khongpham chahauda thaudu nung amada lausan mamai thakta dong haidna matu madu ubada koiren ngamba nupi adugi manak tamna sangsilag hairi shopra nupi adu pakhang mahaki mamangda ikai nungsi yanari matawadu ubada onthong nasu nungsiri ikai ba langoi san masaduda karisu ana saitheng di fahoba khangdri tapna hairaklan karisu thoina soktida laimai thakta tariba mugalang adu makhul aduna phunkali madubu pairega mafam adudagi fuk hawali koiren ngamba mamit aduna nuja mahaki khudangi I khajik thoklibidu uri isalgi khudang tangdong adu tusinbagi kurang band huri isu khajik thokli ha asi hairega nupi adu makut adudi ye karisu saina faudaba amagum asokpadu makhul aduna ta paisi aduga tapna hairi sidi kaisu tawroi waya sikak hairega nupi adu mamai awang pang on khongkap na hoyedu thang koiren ngamba nupi adu bu yengduna leho wakhal da madom khanjai palem panthau kana gi masabu oiga on thong na su panjakhida ngayaki wakhal laduna tawduna laigi matang asida tanja maksu sana kwak layedo irang kai thel bu karage ning on thong adom da thoglei ma ki mong badu ga tara kai thel adu gi inang naknari masil adu da nungsi saibu sak thoglakpada ma ki midyang famadu da miyoi mi taw sangkhon mani pa mana leptuna leirum badu uru aima masibu namuro kainege nati nangbu nahan khai lamlen kaidabu lotuna leirubagi midyang adu soi khiri nupa adu da kwaklai munna yangjai mabukning adu da amuk khanjai kwaklai aina sahi matang asi phauba nungsiningol dagi nathai adu lairak pasidi sakhen ma pakhang nahak ku ngairam liba oire ko onbi pungning asi nungsi masung karak ledo koiren nganbadu mafam adu dagi ithang pham tamna sak maangna sakhiba maikei adu bu kwaklai sep tha dana yengnu laisai amuk mayum yum jaudu harauna sanglam ma ki ningai de mama tawadu bu mama hairinu na uradun hairaklam isa aribi se nahan makhai gi iman manadana ui
Nati lambi lamjaudaga sakhangdaba kanabu urakpagine amukta famthau lausi aduga yawadu hairo fidadu da hairin su famthai kwaklai su fam hairinuna hairo ima taragi kwaklaina ngasi kauba nonglena si onthongna su laibak phaba haiduni tara yangdauda thoglak khoida ba pakhang thengnabra haidunu yenglubani adudani mitsna aigi khoi basina yenglubada mang thaka singlau henba masa phaba pakhang ama khang leptuna leirambagi wani si